Чӑваш патшалӑх аграри университетӗнче социализмла ӗҫ геройӗ, РСФСР тата Чӑваш АССРӗн тава тивӗҫлӗ агрономӗ Евлалия Васильева ҫуралнӑранпа 100 ҫул ҫитнине паллӑ турӗҫ. Сумлӑ ҫӗрӗҫченӗн кун-ҫулӗпе Оксана Верликова корреспондент кӑсӑкланчӗ. Пурӑннӑ пулсан кӑҫалхи ҫурла уйӑхӗн вӑтӑрмӗшӗнче Евлалия Васильева 100 ҫул тултарнӑ пулӗччӗ. Вӑл Муркаш районӗнчи хальхи Юнкӑ ялӗнче нумай ачаллӑ ҫемьере ҫуралса ӳснӗ. Шкул хыҫҫӑн ял хуҫалӑх институтне агронома вӗренме кӗнӗ. Диплом илсен пултаруллӑ та ӗҫчен ҫамрӑка вӑл вӑхӑтри республикӑри чи паллӑ колхозсенчен пӗрне Елчӗк тӑрӑхӗнчи Победа хуҫалӑха яраҫҫӗ. Унта вӑл 13 ҫул тӗп агрономра тӑрӑшать, пысӑк ҫитӗнӳсемпе палӑрать. Куравра Евлалия Ивановнӑн пурнӑҫӗпе ӗҫӗ-хӗлне сӑнлакан документсемпе наградӑсене, хаҫат-журналти статьясене вырнаҫтарнӑ. Пухӑннисем ҫавӑн пекех сумлӑ ҫӗр ӗҫченӗ пурӑннӑ вӑхӑтра ӳкернӗ автобиографиллӗ фильма пӑхрӗҫ. Агроном пулса ӗҫлесе хӑйӗн пултарулӑхне кӑтартсан те вӑл социализмлӑ ӗҫ геройӗ пулса тӑма пултарнӑ. Чи малтанах Госплан системинче Чӑваш Республикинче ӗҫленӗ. Унтан ӑна куҫарнӑ Елчӗк районне агронома. Елчӗк районӗнче вӑл вара пӗтӗмӗшле илсе ӗнтӗ калас пулать, хӑйне хӑй уҫса панӑ специалист шучӗпеле. Ҫак специалист вӑл республика анчах мар, пӗтӗм ҫӗршывпех пысӑк тухӑҫлӑ тыр-пул ҫитӗнтерме тӑрӑшнӑ. 1963 ҫултан пуҫласа 15 ҫул Евлалия Васильева ял хуҫалӑх министрӗн пӗрремӗш ҫумӗ пулса тӑрӑшнӑ. Пӗтӗм пултарулӑхне агропромышленноҫе аталантарассине халалланӑ. Елена Ивановна ӗнтӗ Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министерствинче ӗҫлеме тытӑнсан тыр-пул тухӑҫӗ, выльӑх апачӗсем хатӗрлесси, ҫак культура, ҫӗрӗҫ культури тата ыттисем те нумай пысӑкланнӑ. И выльӑх апачӗ те ҫителӗклӗ пулма пуҫланӑ. Выльӑх апачӗ ҫителӗклӗ пулсассӑн, паллах ӗнтӗ, выльӑх-чӗрлӗхрен продуктсем илессисем те хӑпарса пынӑ. Ҫавӑнпа та Евлалия Иванова пирӗн асра и тепре каласа хӑвармалла. Пирӗн республикӑра ун пек ҫемье ҫук, ӑҫта икӗ герой. Шутлатӑп, Раҫҫей шайӗнче пулсан та пур ун пекки калама йывӑртарах. Тивӗҫлӗ канӑва тухсан та Евлалия Васильева алӑ усса ларман, обществӑлла ӗҫре хастар тӑрӑшнӑ. Вӑл ҫуралнӑранпа 100 ҫул ҫитнине халалласа республикӑра малашне те тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ ирттерме палӑртаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Оксана Верликова, Екатерина Янгалакова.